لما قالها نبينا فاتبعوني، فاتبعوني في حب الخير، فاتبعوني. Misal ini pertanyaan, melihat ia akan kebencian dan kemungkaran, dan jikalau sabar ia dan ditakhirkan kepada bahwa zahir hakikat demikian pekerjaan, sungguh nampaklah bagusnya. Perbuatan-perbuatan nyang ka geupeubuet lé Nabi Khidir bunoe bak mula-mula jih kan brok mandum, proh peurahô gob, wiet takue aneuk miet sampai maté. Nyan geujak peuék bintéh rumoh gob nyang han item bi bu watée geulakée. Nyan pada awalnya hana gét, tapi meunyoe geupreh siat, akan nampaklah bagusnya. Nyoe ukeue meunan cit, bék kadang-kadang lé kapreh mantong deuh keudroe gét. Walau buet lôn bak awai brok, tapi eunteuk deuh gét. Maka isti'jal pada jawab itu tidak ada padanya maslahah, tetapi yang na kebencian di sesuatu yang takarat laju beujaweueb jinoe, padahai eunteuk akan nyata ata nyang geupeubuet nyan tanpa perlu kepada jawaban. Hana gét takarat laju jaweueb jinoe, bahkan benci dan mendorong kepada brok iktikeuet. Wala tasta'jil. Kheun Imam Ghazali, tacok lagée nasihat Khidir han geubi tanyong, geuyue preh, digata pih meunan. Jangan kamu tuntut segera pada keluar jawab. Dak tanyong bak lôn, ulôn jaweueb jinoe aju bék, hatta tablugha awanu, sehingga trok gata bak masa droe jih. Wa yankasyifu laka, dan teuhah bagi gata ata nyang hana teujawab nyan. Wa ra'aita, bék na a sang, wa ra'aita, yankasyifu laka wa ra'aita, teuhah dan gata kalon. Sa'urikum ayati fala tasta'jilun. Lam Quran pun na lagée nyan, Allah geujanjikan, lagée akan lôn peuleumah bak gata tanda-tanda keubeusaran lôn, maka bék gata tuntut segera jinoe. Preh. Fala tas'alni qablal waqti, maka bék gata teumanyong, gata lakée bak lôn sigohlom trok watée jih, dan beutayakin lé gata bahwa su gata han trok keupada demikian watée keucuali deungon siar, ser, masuk dalam jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Payah meurantô. Meurantô untuk peutrok droe keupada Allah, kon meurantô jak u Peureulak, jak u Langsa. Teuh sairi nyang payah tapeubuet mangat trok keunan, lam Quran, "Awalam yasiru fil ard fayanzuru." Adakah tidak berjalan mereka itu dalam bumi, maka melihatkan oleh mereka itu. Peue uroe fayanzuru, peue